ថ្ងៃ3រោចខែឆ្នាំដដែលត្រូវថ្ងៃសៅរ៍ទី15ខែតុលាវេលាម៉ោង
ព្រះសំសំនទីព្រឹកដង្ហែអង្គកថានទានឈ្មោះដកាន់ភូមិព្រៃដាច់ភូមិព្រៃដាច់ស្រុកលើកដាច់ខេត្តកណ្ដាលវេលាម៉ោង 3:00 រសៀលជួបជុំពុទ្ធបរិស័ទជាថ្ងៃនៅនឹងគេហថានរបស់លោកកែវសង្វានិងអ្នកស្រីគង់ឈឿនដើម្បីធ្វើបទនមស្ការសម្មាទានសិលនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តប្រទានធម៌ទេសនានៅវត្ត មានលខោនបសៈកំពង់ចាមសំដែងជូនតុលភ្លឺឥឡូវនេះមានលខោនទេលោកប្រេតឡើងថ្ងៃ4រោចខែឆ្នាំដដែលត្រូវនៅថ្ងៃអាទិត្យទី 6 ខែតុលាឆ្នាំ 2011វេលាម៉ោង 8:30នាទីព្រឹកដង្ហែអង្គកថានទានឈ្មោះរកាន់វត្តបុទមគង្គាហៅវត្តព្រៃដាច់វេលាម៉ោង 1រសៀលដង្ហែអង្គកថានទានប្រតិសិនបីជុំព្រះវិហារនិងវេអង្គកថានទានប្រគេនព្រះសង្ឃជាកិច្ចបង្ហើយបន់ អ្នកផ្ដាំបុណ្យលោកកែវសង្វាននិងឧបាសិកាគង់ឈឿនត្រៃធំលោកកឹមប៊ុនធួនហៅមេងនិងលោកស្រីកែវរិស័យព្រមទាំងបុត្របាសិកាទឹមយឹមព្រមទាំងក្មួយឧបាសិកាគង់ឈៀងព្រមទាំងក្មួយលោកកឹមសមិទ្ធនិងអ្នកស្រីកែវរស្មីព្រមទាំងបុត្រលោកសុតសៀននិងលោកស្រីកែវវតីព្រមទាំងបុត្រលោកកែវរតនាព្រមទាំងបុត្រលោក ហោមសុកលេងនិងលោកស្រីកែវវិសុទ្ធាព្រមទាំងបុត្រលោកលីរតនានិងលោកស្រីកែវសាត់ស្យាព្រមទាំងបុត្រលោកលីឌីណានិងលោកស្រីកុងសុធារានៅវិរិញឧបាសកចាន់សុនឧបាសិកាគឹមយិនព្រមទាំងកូនចៅលោកសួងសីថានិងលោកស្រីសុនផល្លាហៅម៉ៅ ឧបាសិកាឡៃឡនព្រមទាំងបុត្រនៅកំពង់សោមឧបាសិកាឡៃផិនព្រមទាំងក្មួយនៅកំពង់សោមឧបាសិកាអ៊ីមួយសែព្រមទាំងកូនចៅនៅកំពង់សោមអ្នកគ្រូប៉សុខុមនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រនៅកំពង់សោមទាំងអស់គ្នានេះបានប្រារព្ធពិធីបុណ្យអង្គកថានទាននឹងដើម្បីដង្ហែមកកាន់ទីអារាមវត្តបុទមគង្គា ហៅវត្តព្រៃដាច់នៅនឹងភូមិព្រៃដាច់ឃុំព្រៃដាច់ស្រុកលើកដាច់ខេត្តកណ្ដាល แอนឈ្មោះនឹងមកចប់ឯងខ្ញុំណែអែនហើយអេវាំងត្មងឯងនៅទីខ្លួនចាស់នៅទេនៅទីឥឡូវនេះគឺបាននិមន្តមកដល់ព្រែកដាច់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាបែបមិនសូវដាច់ដូចព្រែកទេណាញាតិញោមណាគឺសទ្ធារបស់ញាតិញោមនឹងនៅតែជាប់ជានិច្ចទោះបីជាខែនោះវេលានោះទឹកភ្លៀងប្រពេចប្រប៉ែត ទៅទៅភ្លៀងហើយយ៉ាងម៉េចក៏ដោយក៏សទ្ធាមិនទាន់ដាច់ដែរតែព្រែកឲ្យដាច់ចុះណាញាតិញោមណាតែសូមសទ្ធាកុំឲ្យដាច់ណាញោមព្រែកដាច់ណាឥឡូវនេះគឺសំដែងបទធម៌បុណ្យកឋិនទានជូនញាតិញោមស្ដាប់ចង់ស្ដាប់កឋិនទានទេហើយស្រុកណាធ្លាប់ស្ដាប់វត្ថុឯងធ្លាប់លឺមនីប៉ាឡោឯងហ្នឹងលោកណាស្អាតទេ ចាស់ឯក្មេងក្មេងយាយចាស់ចាស់ឯក្មេងក្មេងយាយចាស់នៅតែក្មេងយ៉ាងណាស្ដាប់សំឡេងតំណងចាស់ណាញាតិញោមណាដល់ស្ដាប់សំឡេងទៅយើងរៀងចាស់ចឹងទៅថាទៅគេមិនសូវខឹងទេញាតិញោមតើរៀងក្មេងដែរគេអន់ចិត្តដែរណាញាតិញោម ប៉ុន្តែយ៉ាងណាក្តីញាតិញោមព្រែកដាច់ទាំងអស់គ្នាអ្នកចង់ស្ដាប់ពុទ្ធធម៌ទេសនាឥឡូវនេះយល់ពីកឋិនតិសិនណាញាតិញោមណារយៈកាលមួយឆ្នាំក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគឺកឋិនធ្វើបានតែ25ថ្ងៃទេអញ្ចឹងមិនសូវដែលលឺលោកទេពីកឋិនទេដែលលឺលោកទេកឋិនខែចែកទេ ខែចែកចូលឆ្នាំអាត្មាទេពីកឋិនម្ដងមើលញោមដែរលឺឯងអត់ទេខែពិសាក៏មិនដែរលឺខែជេះខែភៈតបុតខែអីហ្នឹងមិនដែរលឺលោកទេពីកឋិនទេអញ្ចឹងក្នុងមួយឆ្នាំមាន ខែអីខែកដឹកមិនមែនដល់5កើតពេញបរមីខែភ្ជុំទេអត់ទេគឺខែកដឹកអញ្ចឹងគឺមាន
vị thi môi bậc kênh nấu sống bột trái chì vô chùm bố bị khẩu xong kral krong cả thân ở tiên làng bật chìa cả lãnh khlạc bật tế khlạc kèm bàn bà rụng thơ mến bàn tay kì thơ lực biếp bậc kênh trái chì vô bậc xong kral krong krong sọc khám ai dưỡng thơ bôn cả thân ở tiên nâng ấy hạ nụ cửa chùm bố bè bị khẩu xong đại bóng công trăm bè hồ xa môn chô bè hồ xa dưỡng thơ bậc kênh lô mà xa miền trai miền chỉ vô miền sử phút ngút kì hào ta sử phút sử rạp sông tực liền đại dương chả đàn hào sử lạc đọc mến tế cứ xa đỡ cả trai mô ta sử phút sử rạp sông tực liền trì dạ bê bây khai công trăm bê hồ xa nâu chỉ sốc chỉ môi nâng sử ma cung rộ bọc vào sông thì khổ sông ông xa mần đê thì khổ này khá đây sử mây bê kà nà khá nông bê hồ xa đôi chân ấy squal chất squal tham khnía chất snet chieng krau prea hoa sa đời xa ấy bàn thai squal chất snet khnía chieng krau prea hoa sa cứ để dạ bê khăn ông prea hoa sa chụp chùm khnía ngọt ngạt à rõm có lọ riêng có chạp chê đa nhẹ nhóm khăn ông prea hoa sa nâng on class sẽ cầm nọt tục bày khái riêng nổi chọc pram khá bà sử phấu nha nhẹ nhóm à, khá là bày khái riêng ở chóc mà các bạn khá là bày khái từ từ buộc sốc chất ở chóc thô sốt môn thô chẳng cả thầm mà nó lục nến thầm mà ta bày khái à, thầm mà riêng ở chóc thô sốt môn thô chẳng tổ chanh và xa thầm mà riêng thô tê cả năng thầm mà cần chẳng ấy nâng ngày anh chẳng khá nông để dạ ca khá nông bèo và xa nâng cư bị khổ xong sở lãnh khá nế nhận nhóm sự lãnh khí nê chương krau prea vật xa được xa ấy krau prea vật xa ở đóng chê rồi vơ được vi ấy mà đóng chong thật sang vọt nê mà đóng chong thật sang vọt nô tê khla chong thật sang nập tê nhôm tê khla chong thật lên tê nhiệt nhôm thô chân tư bị khát cả đá thật sang nó xìm riếp mà tất lên tư bị khát cả đá thật sang nâu ai ra tận nạ kỳ rí mà khai tư rứ trong tờ lên phnom penh mật phẹ mà đẹp khla liên sâu chùa mùi khnia và sang đôi khnia nơi nồng vót tờ sang o mà tật tử chẳng hay khăn ông vót chùa mùi khnia nâng ở sau ban xa mà kỳ khnia ấy ông khla bà lộn nè môn đau tê nè môn sâu môn có tàu tàu bạc tử chẳng mình sau ban chết sân đất khnia đôi khăn ông bè vào xa khăn ông bè vào xa trong đi con cổ đục vào ông nhi môn tơ sầm đanh vật thô tơ xua sọc tục nhiệt nhôm đòi hẹt nà mùi tái mình ai sang nó tin nụ bàn thì thôi dạng mấy trâu tay ở rôn rè láng thật nâu khăn ông ti ở rám rồi bọc luôn bà sân chia bị khẩu xong ông ná đa nhi môn tơ kra vọt ở rôn rè láng phật hỏi bị khẩu xong ông nụ nụ kra vọt cổng nót mô thác đách bèo vào xà vì khẩu xong ông nụ đại trâu đạch bèo vào xa mình bán ạ nằm mô tình yêu ông này bèo cả thân ở tiên đi bàn tề nè anh chạy nhận nhầm chẳng bà lúc mình cách đâu chỉ nhồm chứ rứ có khăn ông cách thổ đẹp ở bọc bà xa xa ná tìa dụ tìa dì ca nị môn nụ vì khẩu xong ông nụ ai lớp sạch tả hạ tự bán ở dạy cá bàm bì ngày khăn ông thang ngay tì bàm bì trâu tay trò lắp một đó tì ở rạm vót ở bọc luôn vinh mình ai lực sát hạ tàu bàn bắt bày khai thế nhận nhóm mặt thế cứ bàn trăm phẩm phí thang ngay trâu thang ngay tì phẩm phí trở lắp một đón vọt và bóc luôn vinh chẳng bình chạy thả khăn ông ca về lia tổng ổn ní cứ bị khổ xong khăn ông bột xa xa ná xa mở kì khăn ní hơi có sở lãnh khăn ní ở đây nhận nhóm dường thọp đăng khăn mình trường ca nghe nhận nhóm mẹ nế đại thọp lưu khăn mình trường ca nghe thọp lư khăm anh chương cang cái áo khăm anh nhẹ lên ai bay cặp chạ cặp chạ khnề phật ra lui chợ phần tài lục sang bịa thần lục sang mà mát bẹ sang mà mát ở đây chơi cặp chạ mình đây chơi lui mình đây chơi phần hay còn mình đây chơi chuột khnề đây lục sang á nhận nhóm tài bà bộc cô là tham đằng tề là nhóm nữa nên nhóm dây nở tại bà lột xong mà mát bè xong mà mát nó cứ xa tổng ớt tổng ớt nhận nhóm xa nó xong bây ca này dây xa đây bè xong rồi viên xong cọp em này vừa rốt nó nhận nhóm
nấu cho môi lục xăng dữ khơi bờ xăng dây đó cái nếp phải đúng không nhiệt nhom men đôi nhiệt nhom mê nhiệt nhom sạch đặc ấy nhá sạch đặc hầm đặc cái nếp men đấy men men tai bờ xăng ở đây nhiệt nhom nhom bờ cạ rồi na rồi nhom cả na ban chuột ở đây chỉ con nó tin ni ban chuột lộm cha nó tin ni mà đon lộm cha miên thể đại đầy ca mau cả na nó đôi chỉ đáp ban khinh phải em cái nếp nhiệt nhom phải em chiêng ôn phải em chiêng bong từ tiết mẹ nè mẹ ớt ôn bong miên pư hết nè nhẹ nhở ôn bong miên pư thế tại bậc nhom bậc cả rồi nè rồi có nhom cả nè lùm chắc ở đây miên pư khnề đây nhẹ nhở bây giờ bị khâu sang để cho sang bậc phụ nữ bố chia bậc bậc chết khnông bậc sa sơn á mình đã chết trao bị anh ở đây chết prau pi a ở đây chết prau pi voi ở đây chết prau pi ani anu thế thì khâu sang bua đắp bờ xá mà thấy bờ bờ xá bua ha học sắp bờ bờ xá bờ sang để tiếp để bua ban trăm tay mùi ngày để rước môi chồng căng đầm đấy con mình tới prau pi anh đây nhiều mẹ ở đây trao bị anh như thế nhiệt nhóm bần tay miền khá mà thu lọc lưu plọt đấy nhiệt nhóm miền ông khá lục plọt đấy lục mến trong tha đấy lục plọt plọt mọt đấy lịch cả nạp lịch ấy mà cháu chào bà tì cá riêng riêng những khá đau tích mà cháu đã lục nền mà thường đấy nhiệt nhóm chẳng bị khá lục plọt đấy lục mình mến miền bởi tây lục trong tha anh chẳng ấy bần tay lục plọt mọt bần tay sự phiền đây là ở trong ta cứ bồ bịa bởi luôn hay sở lãnh cái này nhé nhé nhóm không niêm chia bởi sang chôn bố đôi cô nẹ cơ đo chẳng chôn mà bố không nông bột xa xa ná bê đài cô nẹ miên chôn mà bố cơ rào trâu tay thoai bồng cung của rốt cô nẹ cơ tu bây chỉ cô nẹ miên nông miên thần nẹ cô rộ ba rợt một trái rộ ba ông bạn này dụ rạch mình thấy rồi bác này dụ rạch mình thấy rồi bác bệnh hạc sát rồi bác bệnh ông mà chắc nè ông mà chắc rưu lột chùm tiêu rưu lột lột xây nà cả đói cả nà con ở lột nó hình chơi mà buông khăn ông bột sạch nà buông cả đôi con nè cả đó trâu tay cửa rút hơi thay vùng cốm con nè cả đó chỉ nịch áo tay kế miên vào xá chạy chiền sẽ đạp toàn ấy nhẹ nhẹ ẩn miên vô bông sạch bị bỏ sạ mà bẹ nông lục sáng nghe lục sáng ăn miên vô sạ mà bẹ khnề tê nhẹ nhầm cứ sự phiếp bàn sạ đòi sá miên bẹ bỏ sá lơ khnề thà bù môn mỗi ngày có ban đây tại thà bù môn lồng cha cơ bóng bù môn trăm tèm mùi nể tí rứa cả làm máu nhuật thì khâu bầm bênh ô bỏ sá mà tì hai môn chmô tha nẹ nô miên bỏ sá bòng chiền toàn nè chúng mô thay nè nô miên vào xa bòn chiền tôi bày chiền nè nô miên bởi chôn chơ ra cả nâu khởi rìa vi rồi hốt đòi chật sập thì khẩu xong ăn nô miên ở dụ trăm tay mà phây chiêng xàm sập ai tại kê bố môn có trâu tay cổ rục thoai bằng khôm kê đài sẽ đạp toàn nè nâng cạch vào xong nè nhẹ nhôm nè chân bóng sở lãnh khí hay bóng cổ rục ra nạ bát khăn ông bèo vì nây là ồn chân nè tới bản nhiệt nhôm sọc chất lê lê thạ vì ca lê pê và lê nâng sọc chất thôi cả thân ao nâng nâng nhiệt nhôm nâng sọc chất hiền lê lôi lê ấy nâng dễ trong thần lôi chăng mà trai trai khla mà rồi chiêng trai khla 80 đô la trai khla 70 đô la miền à là ôm phốt đó chết pi hỏi nhiệt nhôm mà chăng hiền lê mà trai lê mà liêng bà kênh cổ bà ông kà ra kê rông cả thân nâng mẹn thò mà đa tên nâng nhôm nâ miền khá ọt bì mọt bùng rọt bì co sọc chất tròn ca kê sân gọ bàn nè ôi tờ bàn thơ bón nè khá tờ tròn ca kê nâng tích rô xì ọt miền tớ thơ cả thân xây kê chú bẹ kê ôi tờ xong kê vinh khá xây kê là hô tờ nâ nhôm nâ nâ nhôm bệ đạch nâ còn mà xây kê hay mình xây mà xong vinh bàn giáp ạ tại bậc xây hay xong kê vinh ọt bà nhà thế nhiệt nhầm chẳng sọc chất lê pê nâng một thơ cả thân đời xa ấy đòi xa nực khơi bà ông xa bà ông lỡ bà rốt ra nạ bát bà ra về nấy
chỉ tí phân bẩm nè sài rộ bó bút đồ bò rì xa tầng lại bôn bút thơ bôn chữ mùi. Thma xô nhiệt nhộm bởi nhiệt nhộm lưu thà vọt mùi nụ ổ tì hò thà vọt mùi nụ thì khâu xong ọt trời khne chlu khne nơi khăn ông vọt bài bạc bộ chỉ cồng bạc rù chào ạ đi ca đòi bạc rù chào ạ đi ca tớ bạc rù sốt sạm đòi sốt sạm tớ bạc rù sốt chuyên đòi chuyên tớ hãy bài bạc bộ chlu khne khăn ông vọt tại nhóm miên ở rõm trong hai cả thân chô vọt năng ấy ớt thế hả? Hết ấy bằng ớt mà bị ớt xa mà kì cái này vô cả thân tàu tử ấy ớt xa lạc tàu mong tàu tàu vọt nụ vinh nà nhóm nà nà nhóm nà ngay trăng năng đây là ớt trăng năng ngay khơi sát khơi là ớt khơi và xa năng hay bầm chưa luộc nó khăn ông vọt dục dục đai cho lọc trầy đã cặp trầy ở tì hó nó nhẹt nhóm mẹn luộc đã cặp với bà thầm à tì hó thế ngày lớn tình nôi sát bát vầy bà tia tuột bà khăn ông vọt rứa còn lên bọc của tê bọc của tao khăn nê tờ vinh tờ màu nhẹt nhóm vầy cặp chạc khăn nê bê để nhóm tờ đá khơi nhé nhóm trăng thơ cả thân màu ấy ở tê nè nhóm nữa nè nhóm mà chạc bọn nhẹt nhóm tờng ơ khăn nê khơi nhóm sang bà ông vọt bà tôm cùng kia hai vọt bạch đạch khơi lỡ khơi sát bàn nhóm prăng hai ông cả thân là tiên màu nè nhẹt nhóm bà mình chẳng tòa dư vậy nữa mẹ mong cùi bật chương trọng nọt mò ni thế mẹ nè bà chỉ sắp đón nọt tiếc ổn nó có bài lụ đấy nè nhóm bà mình có bài lụ có mơ rương phía bàn mà rương ngay đây ổn mới á nâng ngay chẳng trọng nâng ngay để mà phải chạy chôn nhiệt nhóm ta khơi bà xong xa bình chạy nở phía xa mà kì bà xong bụng mọt ở mấy cái đó nhiệt nhóm tại bên na cao sợ cao chấm sạt bàn thấy cong sờ bông chỉ vơ được bao tùng chơi bia đã hát thấy khơi đôi sạt từ món này nhom nở đôi lô pa ló mốc giáp với mẹ này nó giáp đây ta chuồn cả cái đá nâng lư ta cả cái đá men sạt đây nè mục chắc à phần bà can đâu có sợ ăn miên sờ bông chỉ vơ mới giáp từ món mục nặng tại đợi bàn pè sờ bông chỉ vơ đôi mà bắp bà lột này nhom nở đôi mà bay bò lột chẳng tới khởi nhỉ tại sao ấy bàn sờ bông chỉ vô nâng ấy để chuyển nhé trộn trong ai rụp mà nhẹ nô tới chuyển mà nô sát sờ bông chỉ vô thò vị này nâng ấy tùm răng cái vì cha tùm răng chết ở sát mới lồm cha cột ăn mà nhẹ nhom bà sân dìm bàn mà buông mà lót bà hai chia miền bà bốn đấy bà sân dìm toàn bố nhẹ nhom nơi sợ bay bầm bàn toàn miên bộ bốn còn nơi sợ bay tròn ni tròn nốt bàn mò rồi biếp râm tâm rồi biếp cổ rút ra nó bắt khăn ông xa xa cổ rút bóng mến tay bóng nó tin ấy cổ rút bóng nhận nhộm đời xa bàn bè thô bè vì nấy nâng bàn sợ bóng chỉ vô nâng ạ hay nhôm khơi lọ hình chăng ạ bàn bằng thơ bón này nhận nhộm ạ bàn bằng lược mà riêng đáy đọc mà nhận nhộm mến nghe thế nhôm cha cha hay à dụng chặt sập lực mà riêng đây đọc một đó là tham phê chiêng nó mệt nghe thế ăn nên khla đọc pi đọc bay nhôm lực mà riêng đây đọc lực lang sầm pe bẩn tôn đòi panh trang kẹp bà đa sát thàn qua panh trang kẹp bà đa sát thàn đấy chừng công pi đầy pi là khluôn môi pram á nhiệt nhóm chẳng pram năng sọc chặt thay bằng cung bờ sang bờ ăn khmer chia tay cửa rụp lốc đời xa ấy đời xa lốc sầm bô con là thò chiêng sống bố xây là con chiêng còn mấy trăm là thay anh cung đó men men sống bây tâm mà nu đời hơi tâm mẹ luôn anh và cả ấn đề thay anh cung bác mẹ nè là đang dây ở trong thì chắc nó nhiệt nhóm môn bàn thay anh cung rồi cha hao một cùi mục ở cha bây buôn đó hả thay anh cung miên con hả thay anh cung mùi nè thọt cái này còn á là chạm thay anh cung tình ác đi chồng thọt rồi sát hả mùi trong môn bàn thay anh cung mai mà đó mẹ nghe vậy nè nhôm nè thầy cái bàn thay anh cung mai mà đó lượt đầy chê mình sát là mấy bà nè thọt nó có bài nắng thay anh cung đó sẽ nọc đo ngay khối sẽ nọc mơ tam bất hướng ra ngay đôi thay anh cung lúc ở đây thay anh cung mẹ tại bà xong đi nhôm hiên lượt đầy thay anh cung hiên dục chừng hành bàn ở bàn trai sọc chất bạch tích chăng nhiệt nhôm cầm áo miên chăng mới còn từ pia lấy nhiệt má ắt đai miên thế nhiệt nhôm bạch tích tổng á hay bà con nhôm ắt đai pê cla chạ chăng trai nhiệt nhôm con nhôm tai bà sáng sờ lánh chiên con từ tiết nhôm nè
Bạn năng hay nó lột chọn sắc tiết mẹ nè. Bạn năng hay năng nó nhận nhóm nữa. Khẩu áo miên môn chô và xa miên mà gặp lề. Đang dừng dây bịa khám ai dừng riêng sầm mạnh nhớ. Nè, cực rộng tiệt đổi khía nữa. Khẩu áo nhóm miên này. Và xong năng đo môn chô và xa nhóm và kênh mà gặp lề. Mà liền ngó. À lâu đo bê chênh và xa cả thân và kênh mà trai tầm hóng nhận nhóm. Mà bà đọc tầm hóng nữa. Khẩu áo xong phút đây nó năng tổng ô nhận nhóm. Tăng bị ao không tăng bị ao cao bao lục xong miên tăng ốc mà chọc nhẹ nhàng. Bạn ta vừa sử dụng thơ vừa chăng. Ất chế làng sử dụng đôi bao nhẹ nhàng mẹ. Bao nhẹ nhàng miên là sử dụng đọc môi á. Sôn đọc môi á. Tị tiết miên là sử dụng bí quan đọc bí mà thế này. Tại vừa xong Ất nó đọc bản năng tăng thơ mà bố mâm đã khuyên chạy mệnh phóng sử bằng lộn. Và nhóm tăng thơ mà bố mâm đôi bị vọt là hốt kháng nhẹ nhàng mẹ này. Tăng thơm tâm bố sọ khmau khmau ta lâu lên vì vọt sọ ăn tia banh và chặt nhiệt nhau. Có sọ ăn tia banh và chặt đấy. Nâng ấy banh vì ọt trâu banh ta có bài nó mới khói cả hòm á nhiệt nhau. Nâng cái hào sọ ăn tia banh và chặt đăng ấy. Cả thơm tâm bố đôi sọ khmau khmau nhiệt nhau mà lâu vì vọt mà à. Hay khẩu ao nhiệt nhau chăng nè. Cả môn sử ri ni sử ri nô. Cả môn che cả môn cho. Ôi bạch giấy à lâu đi mẹ nè. Man man. Hay krom thma pa song doy khnie ot da khoe chai trong na hay nhet nhom nau ta chang. Hay men chang ta lau te na. Tang pi pa ang kong nau mau. Hay rohot ma da lau jeung roat me. Chieng 2000 preah basa phlai kom aoy mien chai ma antik nhet nhom na. Chieng 2000 chnam men leng theng ka ao ba lok song nang yu sam baung ma nhet nhom nau ta saat chang nau ta panang. Nau ta pea tau de yeung hup ma yang ba lok da. Ất miền chạy, Ất miền ấy bất đôi ta sát nhiệt nhôm nè. Nâng ai, trọng nâng ai để nhiệt nhôm sở lãnh nhôm trẻ thá. Thơ bón cả thân ở tiên, chô ti ở rám vọt nụ. Pịa tha cả thân ở tiên. Cả lại anh khá là an thá tạ khăn. Bón tạ khăn. An chẳng ấy, đây lưu cái an chẳng ấy. Ôi, đào khai bón tạ khăn đi đó vấy, bón tạ khăn. Cả lại anh khá là cái an bón cả thân. À lâu bọn ấy cơ đau, nó trăm bịa ta sở xe à xo khám ác co mũi, thò sở ế hay nâng nô. Anh thầm mách đăng khôn ai nhé, ta khăn ấy có cả thân đăng ai nhiệt nhầm. Anh thầm mách. Anh thầm mách. Nè, ôn ấy chê cho bà chê nhiệt nhầm mà. Mên ta khăn ấy ná, cả thân ấy ta nhiệt nhầm. Cả thân ấy, bệ đồ miên bộ phía. Chị ông mà cha, bà ông ban trung bà ca xâm đành. Anh ở nhà ơi bị khẩu xong tiếng lái để công chăm bà bà xa. Ở trầy mía, khăn ông bọt thẻ xây má à rám mùi mùi. Ai tổ tùa kra krong nơi xong bốt chì vó để cắt lăng khăn ông ti à rám nụ bàn. Hơi, bị khẩu xong tiếng lái để kra krong hơi anh ở mô tình đi hơi. Nâng bán nâu anh đi xong pram bà cả. Chẳng phải ông lúc ạn ở nhà chẳng hả nhẹt nhầm. Các bị môn tiết. Bởi sở má xăm phút bóng bằng toàn ạn ở nhà. Bà kì hạp ở đây chì vô. Nâu bà băng sổ cô lẹ chì vô. Càng nô. Đó bê chênh bà vào xa mà đong. Lúc xong cực bóng đào chả đã bị khám áo dê nhẹt nhầm. Miên nẹ có kênh môi sọt ọt miên nè. Chả đã bị khám áo dê vô một cụ. Cụ hay vô một đê. Đề hơi nâng nâu, vọt nâu rô, nạt rô ấy trăm trâu. Tùm rôm nâng ban, kra krong môi môi mình nghe sưu lê nhẹt nhông. À lâu ní, cua cờ lén, chữ lũ bó cờ lén, đê cờ lén, xây xây cờ lén tổng ốc. Chăm môn lăng bè về hía, dây ta hai ta đó đạm mục nâng tớ, kra krong hai bạc nhẹt nhông. Sưu lập bà nâng nâng nhông nâng. Cảm ơn bà bạn á nhẹt nhông. Cảm ơn bà ông toàn ăn ở nhát khắp ở đây chì vô. Đào xa bê nó. Và ông khơi bị khổ xong lùm bạn chăng ạ nhận nhau mẹ. Bị bạn khổ nông ca xoài rộng. Hay bà ông cũng nót đăng thả. Sa sà nà đọc bà thật thà cột. Tàu thang ai à nà cột. Bật chìa ơ. Sống bốt băng sổ cô là chì vô. Tàu chạ bị khổ màu tiệt hại. Chăng mình ai trô trông nó trai chì vô cực thế. Đôi chân ấy. Cô nâng ông anh ta thà cốt ạ nở nhát ai bị khổ xong bà cả hạp ở đây chì vô bàn. Bà xin mà đó là lâu bà ông ạ nở nhát cả hạp ở đây chì vô. Mà lo lúc đá rô chạp bị khó mọc. Ê hô khó mọc vậy nè. Bà khó mọc chân cái sật cọp khó nông mống tổ tiên mấy cả.
nè nhôm nè hay khmao dương khla đọc sật tầm mến hay tao chạm mò tiên mò mày sật được cái chuối tầm rây sạch bình bấy ở rốt bình bấy nha nhôm mà ắt tự tin mau ban thế nãy nhiệt nhom, chẳng pha lầm bạc trong năng ngay, đại bảo ông trong đặc khơi chẳng ạ nè nhát, hạp ở đây chỉ vó ban đây là chỉ vó miên mà cha, nãy nhiệt nhom, chỉ vó miên mà cha, rước cái chỉ vó đó bác, tia dựa tia gì cả, ai bậc kiên lục ban, tới ban bậc kiên lục ban á, ban prang thưa đồng ác liên đúng không? Nẹt thưa cả thân môn kê nhiệt nhom đăng là na đấy, sao mày bẻ? Nhớ mày, chẳng đăng ăn. Chẳng ăn chẳng tệ chứ chẳng khăn chẳng khăn á chẳng chẳng ngày khỏi tao chẳng chẳng khỏi tiết chẳng một một tê tiết một tê cả thân tiết chẳng đang ở lâu ớt là ngày bà bát bạc sên là tị cao sao nhẹ nhôm nè bà ông nè bà rốt vơ bôn cả thân là tiết nâng môn kê khăn ông sở mày bà chứ nè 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 kra krong môn kê cứ bà mà hát cái chai và nạt thai nhẹ nhôm nè và ông kra krong môn kê chẳng trong này cả thân là tiên nâng cư vị xe ô chai chẳng nhẹ nhôm bân tay nâu bịa tha cả thân này tiên bịa tha cả thân này miên chứ ra nè miên cả thân là cào cả thân là cam cả thân là tiên cả thân là khai nhẹ nhôm đại lứa nhẹ nhôm đại lứa cô dương à lâu không clown thuy bon tiền nhiệt nhôm không sờ bọt bon ở đại lư nè đại cả thân là cam mấy mẹ nè ở đại khơi miền là na sờ xe cả thân là ca lên mẹ nè chờ đại ta kê sờ xe thác cả thân nè tiền đờ chân cả thân miền bốn á cả thân là cá cả thân là cam cả thân là khát cả thân là tiền nhiệt nhôm tùm rôm nằng tranh bịa tha cả thân là tiền đi móc bàn đây tài nhiệt nhôm trẻ ở hơi bạn nhôm đã bốn cả thân là tiền là nhôm đó nhôm trẻ ở lý nhé mẹ nè trẻ ở lý nhé bạn đại trắng là nhôm đó bà trẻ nâu sáng bèm đại trắng em mẹ nè là ngay đời xa ấy bạn đã tha cả thân là tiền đời xa nhôm vô thả nhưng mà bà trẻ chuôn nhiệt nhôm ấy đời xa nhôm vô thả lê cắt nâng mà trả để dạ cư xì cái đây cầm nánh o hai lẽ cắt nợ phiếp cùng vót ở hơi lẽ cắt nợ phiếp cùng nhanh ở hơi lẽ cắt nợ y xa lẽ cắt nợ cường trở nên lẽ cắt nợ ẩm bơ ạ cọp xem xem ở hơi bạn đặt bịa thác cả thân nè tiền cứ trai mốc thả ẩm nào tiền năng nè nhận nhóm cứ cà ai nợ xung bột cả thân nè tiền năng mèn mèn nhận nhóm cả thân nè cao cao bỏ cả thân đập hay buôn ngày năng nhiệt nhóm cả thân là cam cam bò cả thân đại lư bị chạy buôn cam mới đại lư ấy đại lư bị chạy buôn ca ấy bị chạy buôn tiền đại lư ấy bị chạy buôn khét đại lư ấy áp đại lư thế đời xa ấy cả thân năng vừa không bị bon niên niên chăng ấy nhiệt nhóm cam bò cả thân bạn bon bị chạy buôn nhiệt nhóm bột bò được sạt từng lại bọn bà chạy buôn nhôm bà kênh bà xong bà ông ở đây thôi cách ấy thế nhiệt nhôm bà kênh trâu ta hát tập bạc tớ bà ông ta tu lấy tập vọt bạc đây ta hướng cả thân là cam nê nhôm bà kênh hay ọt lăng bà kênh toa đai tiết còn là cha vê vê hay đòi tập viên cha bà nâng chơi dây ta tập tia riêng luôn miền đại khơi nè na đàn lăng bà kênh lô bê cả thân ấy đàn lăng bà kênh ấn hay bà sân lăng bà kênh miền đại ham ấy hả mà cha prab này dây còn bậc kiến miên dây kha cái phèo đâu còn bói bậc kiến này cha ở lôi chưa đáng nữa cả bậc kiến toàn đánh bán đó này cha anh nhá nhóm xong prab mà lôi mến tích nhá nhóm xong bậc kiến này con toàn đánh mà ta ăn bán toàn đánh thử mấy bạn bọn bởi nhóm ta bậc kiến toàn đánh cứ bạp thiệt nhiệt nhầm nâng lực lên cả thân môi tranh nhá cả thân cứ chăng bàn tay cao với bọn cả thân ở đây trâu đập bậc kiến tay cả thân môi ọt ỏi bậc kiến sọt nhiệt nhầm cha về tới mà giang phần tê cả thân là chê và răng ấy chân tắc về hai chọc sọc cốc thàm hoạt hai chọc hai ọt miên nó ớt mơ lột đằng cồn bà anh ọt thế vậy ọt thế nhiệt nhóm ý anh bình chật địch côn anh phong địch côn anh đằng cồn sụp chụp bò anh ọt nó
bỏ anh vừa sát phong và nặt phong ơn mơ chắc tỏa khơi lục tin chứ bỏ kê mọc xinh để con đang thơ ấy chẳng ấy để áp đăng chung bắn đã tinh pha pha nơi để con này nóng á nấu vô bỏ kê một cái rộng tiệt ạt miền màu chẳng tế xong chơi bê về hai tờ tia riêng khá luôn bà mần tờ tia cho vì bởi hia chanh sân á nhẹt nhóm nấu chặt chay rương lôi rương cạ xong kê chan chăng ấy chặt chay cho bắn tay công mà chặt chay lưu bởi hia ấy đạp bàn đấy nhôm, tớ ăn miên mà ớt mơ lố cái nè, cầm ớt mơ sao? Bất sang khôn ông bị hiếp bị khổ sốt, chập bị pram on lang tao, chập bị pram on lang tao ăn miên tại bay on ăn bàn nè, bà sân vót nô miên bị khổ tại bay on trâu tộc chay bị vót kê ở bàn cướp pram on nhẹ nhôm, bà chay vót kê cướp pram on hay bà on để chay mau nắng ăn miên che tờ rước bà kê vô bàn nè, liệp cài khôn ông vót nè. Bởi chào và tỷ ca chào và vã để cao khăn ông vọt nó rước vào xong ảnh ổn mát thả nâng vật kết nấu xong cái liếp ní đoàn bị khẩu xong ổn ní cao vọt ạc miên mở rơ vô bàn tiệt nhẹ nhầm nên vỡ ổn cha trông nâng nhẹ nhầm chẳng bàn hào đã cẩn thận là căm bọc bà anh chẳng nhẹ nhầm đăng ổn nhầm đăng ổn tổ ca anh tí vô chẳng bê đầy nhôm về hai vỡ xong cả ổn tử tuôn đẻ bà sang ạ đài nhuộn đài mà tổ tuôn lấy nhẹt nhôm bà kênh bà chạy buôn bà kênh tức bà kênh ai chăn tổ tuôn đài á tổ tuôn của hoa lộc á tay cả thân nhôm lược tâm bà kênh bà ông na tổ tuôn ông lưu trở bạn hãy bà nhôm na bà kênh sao mong cả thân nhôm ai nè chân ham bà đạch bà sang cả ọt tổ tuôn nhiệt nhôm cả ọt lược bà kênh này nè nhiệt nhôm ạ bê đài nhôm chốc bắt bà sang lục ạ nó mặt kênh bồm riêng kênh kà kông lục xua tiết lục xua tạ ta bị khâu sang khăn ông chùm nam dương tầng ọc nếp và ông nam miên chê và rạc tụ bồ lập hiệp bàn này ta ông nà để miên chê và rạc đạch đạch xóa chê và rạc nấu ông nam miên chê vô chê bồ đạch đạch chá hơi xa bông chá hơi xong cái đây chá hơi xong bà ông nó kra kron cho bà ông chê đặc nhóm cả nà chá hơi chê vô chân kra kron cho ất miên dù mơ bà quạp lúc để cô nà cả nà mê cả thân á cả thân năng ắt miền ơi lục ăn na cà cong chia vì khủ cha thì cá miền này thì côn này cà cong ăn tê nhôm mẹ nẹp bị chia sang bàn tê nhiệt nhôm và sang lớp rom riêng kia trâu tê tử tua rồi sa bọn nó quạt hạt tam bết thưa cả thân thưa bẩm pin ơi bị khổ sang ăn na đẻ cò cò miền chi và đã đai chi và đã cha bọn nó cà cong cả thân tử sập mơ tơ bẩn gì cho ăn tiết và bã nhiệt nhôm cả thân năng nè lập toàn đấy nhiệt nhóm và bởi vì tràn điện và bạn nè chân miên cả thân là cá cả thân là cam cả thân là tiến là cả thân là khai nhiệt nhóm nè phân tải bịa tha cả thân mở mặt móc ẩm pi cả thả thiệt prai móc thả ca cao lớn ca luôn nơi bàn đòi cro bàn đòi lùm bã bàn đòi bị bã bàn đòi cùng rò được trai mau ta kê để giá pol sò xa cả thân nắng đó nhiệt nhóm nè trong mau bị cả thạ thiết trai mau ta luôn nơi ban đời cro ban đời cùng ro ban đời lủng bạ bị bạ tôi chỉ biết nắng vô tôi giấy pin sọc pin tê thành đầu không biết thôi cả thân khai rô si ạt miền đại lứa sọc nhiệt nhóm nè nhóm ơi nhóm khỏi ơi lứa ớt nhóm ờ hai chân vinh mất bầm xoàng là ngồi lực khá tình dây chân nhận nhau dây thành đâu không biết thưa cả thân nó xì ẩn miền khá đàn đâu không biết thưa cả thân khai việt đại khá đâu không biết thưa cả thân khai vô khai tôi chỉ khôi cả thân kê ơ nhận nhau mở hay cả thân trai mà tờ ruôn nào đời cổng đó ruôn nào đời cổng đó ruôn nào đời lũng bạc bị bạc mẹn bà này là nẹ thưa đâu ruôn hải dụ khai ruôn đời bạc bạc ruôn đời cổng nâng tên á nhận nhau tôi dù tôi chắc chắc miền tầng bạc mình tiết để con nè con cầm thuê cả thân nè con tôi quay mai nè thuê con anh bông rô xì miền phong đã thuê cả thân tích cro là hàm tử hãy đọc thay anh chắc mình về khai để ta nhận nhầm chưa ạ à? Chưa không chưa chắc chắc đại bọc mình hôm bố ở trong trái hai tức ạ à? Đại là ạ sọc nhôm đại sọc ạ thma cả đại lên nè nhận nhầm thoa nâng ấy chanh bọc dây từ nhớ nhận nhầm à cháu ấy xin bố ở trong trái hai tức á vụ vì sao hay ao ạ cố lọt vô tiết nó nhẹ nhóm để rước đọc vấn năng sọc chết vô ở trong trái hai tức nhẹ nhóm
Thế xưa đại cha còn pram nó còn pram bật đây còn pram phụt phụt nó còn trong ba nạp em bà quát nó ao dương à trong nó hay đói ao sụp rách bà quát là vô trong nó cho ớt đấy nhóm trong chê hai tầng ớt vô sọc chết vô là trong nhận nhóm mà nâng ngay tạm bật bà hộp ơ bây giờ tiết cô tiết còn mình chê hai đấy bà mình riêng hai nó nhóm nữa nó nhóm nữa hay dương này nè cha bàn bọc vinh trâu chất nó ảnh nhóm chấp ba nạp em mà hay là chống là sạp được tực thở lê chẳng nhiệt nhớ bà này băng tự bia đó chọn chè hẹt tức nè nhớ giang nam mình cả thân bê khá chà bọc giang này ta nhiệt nhớ đòi chà có tha anh chà hời sọ sọ cầu hơi thông minh bạc hơi chất sập tử hơi từ ngày nào bàn tù trai tiết hay bà có bồn côn trao tốc vì chọn tú anh thường mệnh bàn tù tử chân tờ hồ ấy prap mình sân còn mọi mình tờ đào tu đừng prap và mách prap mình tờ này con á cùng tu trái nè con á và giặt rô si ạc miên nè hãy sọc khá kinh dây chê mẹn dây tờ rô si ạc miên nè bà miên bà đấy tu trái hay tờ lập tờ đo tèo với bà đây lè nha bà miên bà bốn tu trái tờ lập đo tèo bốn lè ấy cô có thân dừng rái với nhôm nè nè nhôm dây nè thôi hay cái lên kia bên đây nhờ vừa men chăng ngày na giờ ngày ta nẹt đại ao pịa nằng ngỏ cật thân để prai mo ta cro prai mo ta cẩm ro prai mo ta lủng bạc prai mo ta bị bạc nằng ngửa luôn lục priệp thiệp bày đôi dục chơi năng tập cặp nằng đây cặp bia tớp dục chơi năng năng do tập cặp đầy đau nó cặp đầm chơi nhạt nhom cặp mẹ chơi do tập đau đầy hai ta mẹ chơi để đau để cặp trên bị đam do tập đau chọc đây ta về và bạc đâu dạng nè và bạn đâu dạng na cả thân có phải bạn cao dạng đâu đây đời xa ấy đời xa cả thân ní chỉ tiên không pre vì nấy bề khai nhiệt nhôn thôi trâu tam cái bồn khnát thì khổ sang cà krong ọt che ọt stot đang kẹt trâu thôi dạng na và ra che cả thân ở còn chẳng nghe nhận không bề khai và sang đâu không vót lô cà krong trăm trâu lỡ nhiệt nhôn vô chỉ po tao ọt trâu khnát lô cà krong tịch cả thân ở nè nhận nhau mà nâng ngay để thác kron chẳng nghe nhận nhầm bê khách sư vong chì vô sát bàn trâm trâu lỡ bỏ xa bộ pinh đôi rộ bỏ bản nất rộ bỏ lỡ sạp đọc sập siêu xua tốt ta xong cả liếp cả thân để bàn mô nâng để côn khôn ông vọt để ta tệ tôn cả thân nâng máu à lý cả thân tiện nhận nhầm mẹ nâng tệ tôn xùm nô đây để cọt mà xua nâng thạc bảo sân chia cả thân cao ớt miên nếu nâng khăn ông vọt nâng tay và sáng khăn ông vọt nâng lục nẹ tờ tẹ tôn xong kì ở tì hoa thà à thma nâng vọt bụt tùm bụt tì hoa nha nhóm cột lịch bụng phân vọt bụt tùm hay à thma đào tẹ tôn nhiệt nhôm nhôm ơi xong mà trầy mà nà nhôm hai chô vọt bụt tùm mà thma ọt ấy xe liệp bẹ tê nhôm ơi tao nó tiết xong tiết tao nó tiết xong tiết ở nhôm vô mà chô khăn ông vọt bụt tùm bụt tì hoa nế ôi ạ thma cà cọc hay ạ thma nó nè xong nhôm mà nhôm hai mà chôm á cả thân ọt làng tiệt nhiệt nhôm đạp toàn đấy nhiệt nhôm đạp toàn ớt tay pro sân nè bà đôi chi ạ thma cùng nơi vọt một tùm tay thma trong của bồn nhiệt nhôm thôi cả thân hai tờ vọt mùi tiệt cà vì vọt một tùm một tay để thma chạm bèo ở xa vọt nè cả ban đây của bồn nhôm tờ ban xong nhôm ban chơi nhôm tờ ban nó nhiệt nhôm đấy chơi tờ ban ở chùa luôn cả thân ban phần tay mình men hai mà vót để tham chăm treo xa thế cứ đằng hai tờ vót môi tiết thưa cả thân của song cả thưa ban này chỉ môi nhiệt nhôm năng để lưu của song thưa cả thân ớt đó năng ấy của song lục thưa cả thân ban tay ớt miên nhôm mà cả thân mà chùa vót để khôn chăm treo xa thế hai đằng hai dục tờ can vót xỉn tay bao bị khâu song ăn nát không vót luôn bề cháu át đi ca cái đầy cụ sốt xa đam chuyện bề xong bò đi sạch thì khâu khăn ông vật thì khâu ăn nô tờ xong cả thân bì ai ở đóm bì lốt chùm tiếu bì lốt ốc nhà bì lốt ốc nhạch sọc cụp sọc cả lấy máu hãy đầm bấy thua cả thân chô vật ạ thma phiếp cùng khăn ông vật ní xong nhôm hai cả thân máu thì khâu xong ăn nô kral krong kđai mần ban kral krong kđai chmuh tha liep nu kaet lang doy khluon ai knong wat nom liep nu mok doy khluon ai mần lang chi bon ka than a tien te kom chou tam lok som tam lok ui ang chi kring cha vatika wat khnyom som ka than hai chou wat khnyom mai a lou khnyom tau va ka thveu ni
Bệnh sông ở tệ tuông không ca sông cả thân nhiệt nhiều mê bảo ông không vót nhé nhiệt nhóm. À bà sân dì lô ở cha. Cả nạc ca mà ca có đọt trăm bà xa tình chơi sông giờ đây nhiệt nhóm. Sông bà mang cả sông tư nè nhóm nế. Tại bà sông ọt sọt tê nhiệt nhóm. Mình ai đã sông nhiệt nhóm ôi mà chú vọt tế. Tại bà ai tự vọt xinh bàn. Chính bị vọt dương tự vọt xinh đừng hai tự bàn. Đôi cài bê nhông nó tôi đặt cho một vấn đề hiện sự phiêu bê cho mẹ nè. Mẹn mẹn dục ngặt sạch chỗ đê xê chỗ tôi nông lục dây là ốm tôi nông chọc cho kè hạt má nó phải chè ở kịch bà lột rồi. Thế nhiệt nhông đập toàn ấy cả thân năng nhiệt nhông năng ấy bị bạc cơ rò cùng rò lưu rô đôi bị bạc và bạn chân mẹn. Mình nghe cạt cả thân tê nhiệt nhông mai toàn tập bật priêng ở chứ bán ấy nhiệt nhông. Sẽ bằng chỉ vô nâng chẳng đai. Từ tính nâng tổ mực khnát mực bật tọa tới chứ bạc đai nhiệt nhau mai. Cái này lô tâu. Miền khlạc tình máu với ọt trâu khnát. Tiếc tốt khói lửa khói khổm nhiệt nhau. Nhiệt nhau đai cắt khâu cắt ao ấy một bàn vua một bàn ấy. Tiếc tốt khói từ khói máu nhiệt nhau nữa. Nâng nhau nữa. Nâng ấy tiếc tốt khói từ khói máu. Chỉ bố bê khlạc với ọt trâu khnát khói từ khói máu đai nhiệt nhau. Anh bật khóa mình khơi chứ ồ đầy về nhô ôi về anh. Đã ơn chồng ơ xâm ra mục vọt nhiệt nhóm còn đã đau. Về anh biết nhé nhiệt nhóm. Nâng ơi, chẳng chỉ vốn đi. Trên đầm miên bởi phía bởi ông ạ này nhạt. Giang tôi bẩm phật, tùm hôm tôi bẩm phật nè nhiệt nhóm. Cứ bẩn đói buồn hát mùi cuộn. Nhiệt nhóm nè. Tôi bẩm phật á, bẩn đói buồn hát mùi cuộn. Tổn tấn pi hát mùi cuộn đầy. Nên nhận nhớ. Sẽ bóng chăng đẻ. Bần đói buồn hạt mùi cuộn. Tái tổ tấn ban tệ pi hạt tệ. Nên nhận nhớ nét. Chỉ vốn đi. Bần đói cứ buồn hạt mùi cuộn. Tổ tấn cứ pi hạt mùi cuộn đẻ. Nên nhận nhớ nét. Hay bà sân chia ớt đăng khnát ớt đăng bột tốt. Hay bố chăng đẻ nhận nhớ. Bố nâng to là mơ bè vì nây mơ ấy chứ ba. Từ chiều bong chỉ vô vô bồ nà mà khổng cả thân. Bồ nà lăng cả thân, bồ nà mà lăng cả thân. Thầm à, tòa nhóm kết khôn anh. Mình tế thế nhiệt nhóm chạm xua cha tiệt tao. Này nhiệt nhóm. Ở đăng thằng ọc nè. Chỉ bồ để trớ kra khổng lạc. Vì ọt xâm khăn đây tế nhiệt nhóm. Bồ ấy. Bồn cả thân ọt xâm khăn. Trong sở cọt cả thân nè. Nhiệt nhóm đại lưu sở cọt trai á. Nhóm dây ơi. Nghĩa tòa nà. Lúc bà lâu nó này ta. Đại lưu sẵn cọt trai vậy. Lưu. Ất sẵn khăn lưu sẵn cọt trai vậy. Bọn cả thân sẵn khăn tại bầy cột. Tì mùi. Sẵn bỏng. Tì pi. Chỉ bỏ. Tì bay. Tì bay. Tì bay. Xong cả đầy. Bay năng ách sẵn khăn nhiệt nhóm. Ất miên sẵn khăn thì đạc kề Ất thế vậy. Ý bỏ ọt đạc kia tí ọt là ngật thân đó, ọt miên dùm khăn kia đi. Ý bỏ ọt đạc bạc lúc tí ọt là ngật thân ọt dùm khăn bạc đi. Ý bỏ ọt đạc mà liên đô la tí ọt là ngật thân đó, ọt dùm khăn mà liên đô la đi. Dùm khăn bay năng ạ. Bởi nhôm miên mà liên đô la mà chú đi côn tùm bóng ta ọt đi côn cổ ngật thân bàn ấy cổ ngô lùi tùm cổ ngật mấy nhiệt nhầm. Dù lôi được ra cổ ngầm ấy. Chẳng vật thô đây sầm khăn nâng ách bay nâng nhiệt nhau. Cứ vật thô đó bác cả thân sầm khăn mèn tên nhiệt nhau mai. Chẳng ra cổ ngầm. Làng mình làng cái đây nhiệt nhau. Sầm cọt trai mình sầm cọt cái đây. Ôi tầm miên bay nâng ở xa tao nâng nhau ná. Ở bàn xa bò đi bò trăm trâu bay nâng. Hay bay nâng bà sân chỉ ọt khu rục bay tế. Miên tầy sơ bóng cả thơ cả thân bán. Miên tay chỉ bố ọt xong cái đây ọt xong bóng cả bán. Tay hàm và đạch bay nâng cùng ọt tầng ọt. Tích tự vô phùi ở lô cron cả thân được. Ất làng cả thân đấy nó nhiệt nhóm. Toàn tay xong bóng xong cái đây nâng chỉ bố nâng ảnh. Thấy mà giang tiết. Xong bởi chạy chôn nhiệt nhóm thật cron nâng bàn làng đời xá. Bị bạn chẳng ai nó nhiệt nhóm ná. Chẳng nhóm một thơ mà chẳng nam thơ một đón nhóm xua kê nó nhóm nó. Bằng bàn xua lô pa lao và xua chai chẳng đấy nó nhóm. Sùa lục nè chè đăng và tha. Lùa cha quát ọt miên phê là lai chọp sốt môn ca lai cháy. Tù sạp tù lục tư. Lục phải áp ôi nè nhiệt nhôm nè. Đó, áp ôi nè nhôm mà trở thường chè. Tình chè. Và man mai bồ chè. Nè xùm bồ chè. Đấy ọt xùm khăn. Ở đường ta. Ý tùa thay bàn vật trâu về nây ọt đi.
Rồi chỉ bỏ lỡ về miền bà mang thứ nhận nhóm nè tình trầy. Đấy nhóm. Về miền là bà đốc mà bài bà tờ mẹ nế. Bà đốc mà bài bà bàn mà bài bà tờ. Hay là bà bàn về hiếng thay chiêng bà đốc nhận nhóm mẹ. Vì thay chiêng bà sở rấn á nhận nhóm. Miền bà đốc miền bà sở rấn miền bà bàn. À lâu ní bà xong lúc bây nhì dốm bà bà bàn. Nâng ạ thma lúc ní anh mà đang chất nhận nhóm bà bà hơi. Tại vô bật đập tơ bật kênh lô cầm áo ta miên bà nhẹt nhóm. Đã cầm hấp ấy chẳng thơ. Đã lời tù trao lấy chẳng thơ. Đã xa hay ban bà hô bật đập về hô sở ri. Đang nào. Đột nhóm đây đang nè. Hô sở ri á. Đó về hô sở ri. Hạt mà bà chạy càng đám ta ọt chạy át ấy mến. Đôi thò mà đá tặng ôm mến. Bà nằm sơ kì bà kết ấm mấy chẳng. Hay à pha pan đôi ạt ma pra lồm cha krum pong pra sra nhẹt nhóm bọc tất cả tờ sửa hay à bật đức còn là put pi ong put bại nhớ nhẹt nhóm mà cần nâu lục nế này dụ đọc bay đọc buôn chứ nám put chứ po nâng bình chẳng thật lẹ sra nhẹt nhóm vì plot vậy nhớ put đời ọt tức tin lục chẳng thật lẹ sra à nâng ấy bật đức bá nhẹt nhóm cả thma bố mình toàn miên pha pan ấy xong bôi ná nâu lục nền cro nhẹt nhóm chẳng bởi pha pan về riêng thay tịch tân tay về sạch đàng tại sạch đàng cho nhiệt nhôm bóng men vô sạch đàng nên tôi sẽ ta mà choan nè bóng nè miên mà choan tiết mẹ nè mẹ nọt cái hào ta xa đặc cạ xong bốt xong rạp ngu tất năng mà choan tiết nè bì choan nè tích khơi lực ta pha pan ơi sạch đàng nè lộp cả cả đà pháp anh ta sạch đàng nâng khơi đồng xa vai nè hay bà sạch đàng măng măng tích khơi nằm xa vai ở tử ở tê sạch đàng nâng men bằng thay thay nâng bằng ta về miên xong bột ngút mùi thiệt y chuẩn chẳng bài mà khơi nằm xa vai đấy nè nhóm nở nè nhóm thôi bọn mà đón cùng sạch đai mẹ nè mẹ mẹ ca côn mà đón mẹ ca đồ cho nằm ná vì bà đài ta ca côn nâng điệp chồng mà đón kể ta không mà đón không mà giống cà côn mẹ nó nhẹ nhầm cẩn thân bà ta không mà chân nam chọp ấy mà chân nam nâng tôi chân nam khối bàn thư tiết nữa ạc miên không mà đón nâng hơi ý xong thì con cà côn mà đón tiết cả nà tôi tinh mà đón tiết vọt nâng ạc tê ạc bàn tê tôi chân nam khối tiết chân tôi lây lọc đá nhẹ nhầm cùng sẽ đai ấy mà mơn pi mơn phơ mà đón lại bàn bốn nó nhôm nữa nhôm dây nữa đừng bỏ bê chứ ấy bơ thường thơ ớt tức bệnh bó đó thân nạn đăng ấy mẹ nế chọn ở nhiệt nhôm chui kết khía bị cha đàn nạc đi bố bê bị khổ xoan khổ nông bột sạc sản á bê ông trời ca đọc bó bá tái ở trời tám bê bị nây tất cả nà dô mong mân lọ thma xong bà chạy chú nhiệt nhôm nà tái bê khá đạc xa đọc lốc nhôm mai à sợ bạch tôi luôn tôi chơi rau ớt miên đấy sợ bạch tôi luôn tôi xứ là nâng đại tâm mà chụp tôi không mau bình tực mà pan nhiệt nhom đồ cha đây hộp tay nâng ấy ý gì bị ớt cha nhiệt nhom thầy vô mau lục chọn tôi ngó nâng ngày ăn thì chọc ao một cơn rơ mơ khu này đấy hay sợ bu lục đại mau sợ lục sạt nè vô mau hay mau miên nè lục tật khéo đó không đông miên lục vậy nè khăn ông sát chế hả linh nàl khăn ông miên ai linh mà chóp bọt miên sọ bình cả lá kéo hút tập bẹ khăn ông hổ gì bẹ ọt khởi nhiệt nhỏ sao anh mệt bọn chăng mến ạ bật mà thuộc hơn chăng mến ạ tập kênh sát đọc lục tên toàn lục riêng chọc bù riêng huyên vân mộng tích hổ tập bẹ cho mà liếp tiên tập bẹ móc bọ tập bẹ móc gì bẹ khăn ông ạc khơi phẳng bạc gì bẹ nó khăn ông năng nhiệt nhôm áo à đặt tập bẹ na nhôm mày tờ nhôm tinh tập bẹ cả lọc mơ na miền gì bẹ ớt na nhôm xong bây giờ khăn nhôm có thọp hao gì bẹ hao tập bẹ đấy na nhôm nở hay đọc bình cả lá đã đặt tập bẹ hồ gì bẹ liếp bán nhiệt nhôm mở bày chương và đã chuyên từng pi bẹ mà bật vào nghe cho rồi trao nhiệt nhôm nắng ngày lục là tây lục hiền tê phải áp việt ma tê ở tây hồ cũng ở trong ngòi tiên nhiệt nhôm này mờ xanh nhiệt nhôm bày chương đã không xả đỏ nhiệt nhôm bẹ khla đã mà chuyên từng pi rồi mà bẹ bày chương toàn đứng đằng sau cả chương na trở
Ý đã ní khó đấy, đã ní có khó, khó là hốt mà chú ý nhận phí nhận nhôm mà. Ô, nhôm mày, bà bạc đây nè nhận nhôm nè. Năng rương ạc cầm băng bao lục sáng ấy. Bần dây bạp nhôm nhôm nè, bà kênh tỏa bạp nhôm. Chúi khói tao sẽ bạch mưa hay sẽ bạch trước đó mưa mưa ta sẽ đâm với chú ý nhót. Bà ta sẽ đâm từng phí tục vinh, sẽ vinh từng phí tục vinh. Bà ta sẽ đâm hình chú ý nhôm. Hay bà mình chẳng để thầm áp bẹt chú ý nhôm. Sẽ đâm chạm hộ bọn mùi tiết vô một cục. Chạm vô một cục bọn mùi tiết. Chẳng vừa miên lửa biếp lửa bọt chá ràn bộ phết nhẹt nhôm nè. Chẳng hãy bàn bọn chá ràn ớt. Chẳng bàn chá ràn ớt. Bà đồ miên vừa phía bọn trông trả thả. A kê sở tiết ta mê thờ ví. A kê thơ mà sở má hệ tàu. Bậc cố miên bạch nhà. Áo ý rộ bọt đáy cọp chất. Rộ mến bàn rộ bọt đáy cọp chất. Mèn mèn bọn tên chẳng ọt. Hãy đây lưu lộ sâu chẳng ọt. Ta anh năng pa năng vật thăng nhiên năng miên liên quan thăng bởi lý bởi năng sai giao và sở thăng bởi tí bay giang tiên và tôi mê tia sạ tiên và tôi lại đọc giang. Chẳng mời lục sốt sai chứ. Sốt tập ở đây nâng bán này nhé nhé nhé. Chẳng mời lục sốt sai. Chẳng bài mòn chẳng ai nhận nhóm chẳng. Bọn năng ai tôi đã điệp chóng xa thay cả thân năng. Tìm tìa cho ra nhé nhé nhóm nhé. Tôi là dương bị phía. Ở mẹn tên hay an đi xong. Rồi bỏ cả thân cao đồng phí trai chì vô nâng. Bạn bọn cổ cho ra anh cây lên. Để miền khăn ông bị đọa lịch bằng bay bóng xong đây anh ta an đi xong cho ra anh. Chỉ đoàn đàm bản ai kẹt nè nịa bán cạc miên nằm phí. Bốn cả thân là tiền năng xong ạ nằm mô tình đi. Chào bây mấy bán này. Chăm chụp nè. Ngày cơ đôi tiết cho nhận nhau nè. Ta xong đây mà thôi có xong cạc viên nằm chọc bản này. Anh ế vàng. Anh ế vàng.